Bonjour et bienvenue sur le Journal du Geek, c'est Anne et aujourd'hui là je vous montre un petit show du côté de chez Parrot avec ses mini drones tout simplement. Et là il y en a plein qui volent en même temps, on dirait des nuées d'abeilles. Ah non, ce sont même pas des mini air drones en fait, je suis désolé, je dis n'importe quoi, ce sont des Bebop 2 tout simplement, je les avais pas reconnus, je les voyais plus gros en fait, mais en fait non. Ben voilà, c'est terminé pour les Bebop 2. Bah, c'était plutôt sympa quand même, mine de rien. Donc en gros, il faut que j'en achète 10 pour pouvoir le faire chez moi, comme ça. Note pour plus tard, en prendre 10. Ça devrait aller quand même. Bon voilà, c'était la petite interlude musicale droniesque. Et à très bientôt sur le Journal du Geek.